Om Namah Shivaya. Hymne à Arunachala par Sri Ramana Maharshi. Verset 46. À quoi sert de naître? Sans la connaissance de soi. Ô Arunachala, viens et comble ce manque. À quoi sert d'être né? Ô Arunachala, je ne mènerai aucune quête sans que tu m'aides. À quoi sert cette naissance sans l'intelligence de la connaissance de soi? De quel droit puis-je parler et me comparer à une autre créature? Ô Seigneur Arunachala, laisse-moi, par ta grâce, fusionner avec ton être véritable, privilège de tous ceux qui sont libres. Ô Seigneur Arunachala, permets-moi, oui, permets-moi de fusionner avec ton corps réel, privilège réservé à ceux qui sont purs de corps et de parole. Ô Arunachala, je suis venu à toi comme mon seul Dieu et tu m'as totalement détruit. Ô bénéfique richesse, sainte grâce qui s'est manifestée à moi alors que je ne la recherchais pas. Chasse l'étonnement de mon esprit, ô Arunachala. Richesse bénéfique, sainte grâce qui vint à moi sans que je la recherche. Achève le mépris de mon mental, ô Arunachala. Cherchant audacieusement ta véritable identité, je suis comme un bateau échoué. Aie pitié de moi, ô Arunachala. Je suis choqué. Aie pitié. Je suis
battu. Aie pitié. Du fait de ta grâce, j'ai pu dépasser l'obstacle de mon ego. À moins que tu ne me touches avec ta main gracieuse et que tu m'enlaces, je suis perdu au Arunachala. Ô Arunachala, toi qui es entièrement immaculé, libre de toute erreur, ne sois qu'un avec moi, afin que seule la joie éternelle réside. Ne te moque pas de moi, ô Arunachala, moi qui te cherche. Orne-moi de ta grâce et regarde-moi. Souris-moi, ô Arunachala, avec grâce et non avec mépris. Je suis venu m'abriter en toi. Lorsque je t'ai approché pour m'unir à toi, ô Arunachala, tu n'as pas eu honte, mais tu es resté immobile comme un pilier. Tu n'as pas ressenti de timidité, tu es resté stable, un avec moi, ô Arunachala. Avant que le feu de la connaissance me réduise en cendres, fais ruisseler ta pluie de grâce sur moi. Enlace-moi jusqu'à ce qu'il n'y ait plus toi ou moi. Accorde-moi la plénitude éternelle d'être un avec toi, ô Arunachala. Enlace-moi jusqu'à ce que je disparaisse, résidant comme la plénitude éternelle, ô Arunachala. Quand pourrais-je t'atteindre, Arunachala, être subtil et éthéré, afin que les vagues de la pensée s'achèvent. Quand est-ce que les vagues de la pensée dans mon esprit vont finir par disparaître, afin que je puisse t'atteindre, Arunachala, être subtil et éthéré. Je suis un homme simple. Je ne suis pas éduqué par les livres. Détruis mon illusion, ô Arunachala. Je suis un être simple et je n'ai aucune connaissance des textes sacrés. Détruis ma fausse compréhension, ô Arunachala.